unto the data
A re boele re dumedisaneng lebitsong le matla la Jesu Kriste. Morena le Modimo wa rona, re boetse re atamela pela bonamelo ba maoto a hao. Sekehela thapelo ya rona tsebe. Re a tseba hore o Modimo ya mamelang, o Modimo ya utlwang. Ebile o sa shebe, o sa natse seemo sa motho kapa tshobotsi, hobane re popo ya matsoho a hao. Ke ka hoo re tlang ho wena, re kopa hore moya a matla o halalelang a dule ho rona ka dinako tsohle, jwalo ka ha o ile wa re hopotsa selemong se ka hare ho kereke, hore mohau wa hao o tshwanetse o bonahale ho rona pele. O tle o tsebe ho bonahala le ho batho ba bang, o tsebe ho bonahala le lefatsheng lohle, hobane ba tla dumela jwang ha ba sa bone mohau oo ho rona. Jwalo ka ha monna a kileng a bina pina a re practice what you preach, a ke re mohau oo re buang ka ona, re boele re o etse, mme o tle o tsebe ho bonahala, o phele, o sebetse, lebitsong le matla la Jesu Kriste, amen. Sontaha sa kajeno ke Sontaha sa 15 ka morao ho tsholoho ya moya o halalelang. Seema sa beke re se fumana ho Dipesaleme kgaolo ke ya 146, 146. Temana ke ya 2, verse 2. Anke ke rete Morena ge ke sa phela, anke ke opele sefela sa Modimo wa ka ge ke sa fela ke le gona, amen. Athe thero yona ya letsatsi lena re tla e fumana ho Mareka kgaolo ke ya 7, temana ke ya 1 ho fihla ho ya 37. Mark chapter 7 verse 1 to 37. Mohlodi thero wa rona o na le dikarolo tse tharo, threefold. Mekgwa ke karolo ya pele. Karolo ya bobedi, ho fola. Ya ho qetela e leng ya boraro, tumelo. Re a hopotswa re le batho ba phelang lefatsheng ka matla a moya o halalelang ka mekgwa. Kgaolo ena e re hopotsa ka mekgwa. Ho na le mekgwa e seng metle eo re bonang ka hare ho dikereke, ka hare ho meloko, mesebetsing, hohle. Re a hopola lentswe la Modimo le re se ke ra kgesa motho, empa re kgese ketso. Mekgwa ya batho ha e sa le mekgwa e metle, ebile re leka le ho fetola mekgwa ya batho ba bang hore e tshwane le ya rona. Ho tle ho pake le lentswe le itseng, nonyana tsa siba le le leng di fofa mmoho. Re na le tshwaetso e mpe ho batho. Re rata ho bona ha ba etsa, ba bua ka tsela eo le rona re etsang ka yona. Re be re tlose, re suthise le molao wa Modimo, re kenye molao wa rona ka hare ho dikereke. Le mesebetsing re tlose molao wa mosebetsi, re kenye wa rona. Tshwaetso e mpe, mekgwa e mebe eo re e bonang, ebile e se e ka ke ntho e tlwaelehileng, ke ntho e tshwanetseng e etsahale, hobane ke yona tsela ya bophelo.
athe ha se yona tsela ya bophelo, ha se tsela eo Modimo o ileng wa rata ho bona phutheho e phela ka mekgwa e mebe. Lentswe lena mekgwa ho kgaolo ena le hlaha 5 times. Ho totobatsa hore re tshwanetse re lekole mekgwa ya rona e mebe. Ntho e mpe o kekebe wa e fetola wa re e ntle. O kekebe ebile wa rata ho tsamaisana le yona ha e se hore ha hona nnete ka hare ho nna. Ke tshwanetse ho bona ke hopole molao wa Modimo, hore molao wa Modimo ha o fetohe, o dula o le jwalo. Ke rona batho re robalang re fetohe ka baka la mekgwa e mebe. Karolo ya bobedi, re tshwanetse ho fola. Mekgwa ena e tshwanetse hore e tswe. Jwalo ka ha re bona mole bukeng yona ena ya Mareka, ho tloha temaneng ya 21 le 22 ho na le mekgwa e ngodilweng e balwang moo. Ha o e bala, ke mekgwa e mebe e 12. O ntse o hopola hore motho e mong le mong ya phelang lefatsheng, e kaba e motona, e kaba e motshehadi, ka hare ho yena phallo e le tsamayang mmeleng wa rona, jwalo ka bo madi, ntho tse jwalo di bitswa ka hore ke di-fluids. There are 12 body fluids ka hare ho mmele wa motho. Re a hopola hore tse tsheletseng di bitswa hore ke di-no risk fluids. Tse ding tse tsheletseng di bitswa hore ke di-high risk fluids. Ke tseo re tshwaetsanang ka tsona, tse nang le tshwaetso e mpe, tshwaetso e bohloko e lematsang mebele ya rona, jwalo ka bo di-HIV, mekgohlane, di-TB. Those 6 fluids ke tsona tseo re tshwanetseng re di hatelle, di seke tsa phahama, di seke tsa ba le matla. Tshwaetso e seke ya busa mebele ya rona, empa mebele ya rona, jwalo ka ha re tseba hore masole a mmele ke di-no risk fluids. A ke tshwaetso e mpe e seke ya ba le morolo mebeleng ya rona. A ke re boele re fole ka ho fumana tshwaetso e ntle, e leng ona matla a moya o halalelang. Sontaha ke sa 15 re a hopotswa, o theohile moya oo o tshwanetseng o sebetse ka hare ho rona. Hobane ya re hopotsa le mona mohlanka wa Modimo Hagai, ha re ya mo le seema sa kgwedi ye re leng ho yona. Hagai kgaolo ke ya 1 temana ke ya 6, o re le jetse haholo empa le thuthile hanyane, le a ja empa ha le kgore, le a nwa empa ha le kgolwe, le a apara empa ha le futhumale. Ya sebeletsang moputso o sebeletsa ho kenya mokotleng o masoba. Re a hopotswa ka mekgwa kgweding ena e hodimo. Re a sebetsa, re a theosa, re a nyolosa, re etsa botle. Athe ha re etse botle, re etsa bobe. Seo re se etsang ha re se kopanya, re se bokeletsa, ha di kena ka mokotleng, di fumana dipelo tsa rona di sena motheo wa matla a moya o halalelang. Ke ka hoo mona kgweding ena re a hopotswa hore ha di kena di fumana ho le masoba,
mme ha di kgone ho kena di dule. Molao wa Modimo ha o kene o fumane bodulo, hobane o fumana ka hare ho rona ho na le ho se kgotsofale, ho na le dipelaelo, ho na le dingongoreho, ha re kgotsofale. Athe re hopoditswe hore selemo se a ke ho boele ho bonahale mohau wa Modimo ho ntho tsohle. Karolo ya boraro, ka tumelo, hopola mohlanka wa Modimo, the father of all faith, Abraham. Ka tumelo o ile a dumela hore Modimo o tla mo fa sehlabelo, jwalo ka ha a mo romile hore a tsamaye a ilo mo etsetsa sehlabelo. Yaba o nka mora wa hae o tsamaya le yena ho ya metsa sehlabelo, empa a ntse a na le tumelo ya hore Modimo o tla mo fa sehlabelo, hobane ke yena ya mo romileng. Jwalo ka baromuwa ba Modimo, re tshwanetse tumelo ya rona e tiye, mekgwa ya rona tsohle tseo re di etsang e be tse ntle, e be tse molemo, hobane o tjho jwalo re rekoheletswe selemong se, a ke le rona re boele re rekohelele batho ba bang. Tumelo ya rona re beha matsohong a Modimo, e be yena Modimo ya sebetsang e seng rona. Re ntse re hopola hore pheletsong, ha o fihla nako ya kahlolo, o tjho jwalo mohlanka wa Modimo o re e tlo qala ka hare ho dikereke, ho rona ba ntseng ba theosa batho ba shebile mekgwa ya rona hore ka ba ke mekgwa ya mofuta ofe. Mekgwa ya rona e tshwanetse e kganye, le ha re hlaha re kopanya mahlo le batho le dipolelong tsa rona le ka ho etsa, ho boele ho bonahale mekgwa e metle, ho bonahale hore re batho ba fodileng, moo re yang re se re fihlile, hobane o fihla neng moo o yang ha ntse o sa kgotsofale, o ntse o belaela. Moo re tshwanetseng ho ya re fihlile, hobane re dumetse, re dutse ho Kreste. Tse tshwanetseng di latele ka morao ho moo e ba ditlhohonolofatso. Morena a boele a be le lena. Amen.